Cardom don mari nilemen angtong ti la peneli APHLC long alam jai sarpo pinila bangso alam arjan long ilitum kachingki kajathan ponji alam thela bangke non hejong CM Tuliram Ronghang ke hai alangli Facebook page long tok pon lo contempt of court mate court alam karkan a case bangke Guwahati High Court long alangli tum chipa hai pondar lo pusi alangli tok pon lo lapen hala bangso ke tok long ong dung rada tum bangke make selok depend thang alam chini pa me pin pen serang itu maning rong chipi dun lo isi thedung birta lo mesen birta lo pu ajahak tum bangke ahir jumi pi bangda do lo congratulations pi ne sonam mong ke tok bang dopik lo lasi lake ahok pet ke ilitum adet longri piniar nian ta ilitum chepa jok un ilang kichi ke biaso men piniar nian ta ingthan un ilang pualong aning arong chipi dun tum no lake lasi kupi koson ma pinila bangso lama janong ilitum cethan ponona atumunang chengkela puhelo kedamtang surihini ra kret rokaning kanpen kar biang long arlo kece ke beso men kar biang long autonomous council abotar list along pen ingthan vek nangi pulaso ka chesong nang cheng kar biang long autonomous council ACM hala bangso putta kikhi boma bangke lake non kikhi bom CM Tuliram Ronghang ke hai hello lasi alangli phan pinpura lo abatai pilo lakar biang long autonomous council abotar list along pe kichi ke biaso men ing thanangi pu pinpura lo batai pilo sita alangli hin pen claim protected lo batai si bangke alangli hin pen kichi ke biaso men kang thanji phan isia committee senglo pusi che peklang lo hala so hoda bangke bokajan LA na ahit anara hin pen bang ong dung kece ke biasa tum aso tum cingrum si alang lipan asyang tong si bilo hala sohod alang li ka pheri ka thirik pusi tum ke punang kokpo athema alang li la ke seng vek a committee si chipri dak la lasi alang li ke claim thek the a joine alang li ke claim un e joine si Guwahati High Court along PIL pinang kok lo PIL a number ke la hello sirket la pen aningkana bangke surihini ra kretroxi 9/2017 lah lo PIL bangke nasila so PIL cedan bom pen suri hini ra krena kep aningkan jakhong po cricket homer ni hala bang sowar ni bang Guwahati High Court pen isi order pilo isi judgment pilo alamrai ko pilo pike karbiang long autonomous council kachari atum chiklo jon throk ang bong kar biang long autonomous council election ko puson se kibiji matangte hala bangso election along ko mat maratum si vote joglong lima ko mat maratum si kar biang long autonomous council election long thurlong lima po bangke dak council sor bang chiparai un po pulaso aron pinchong nangi pusi pulo seta chiklo jon throk dam juita laso aron theglong le ningkan isi dam jui ta la bangsa aron theglong le ningkan hini dam jui sita la bangsa aron theglong le laso aron ke theglong le dera posi puthot roton terang ke hai la pen alang litum chelang ra peratu Guwahati High Court long puthot contempt of court a case ke pithulo contempt of court a case ki pinang ko kala halo court alam toy mohet nidithan ponlo chiklo jon throk ang bong kar biang long autonomous council tum aron pinchong nangi pu pinchong che det lasi aron kar kan lo pusi puthot Guwahati High Court long case pinang ko lo laso a case ta chedan bom lo non het jong CM Tuliram Ronghang ke hai alang li Facebook page long che tok pon na bangke laso case ke hai pon det lo pusi alang li hin pen tok pon lo hala dak si ong dung tum ke aning rong chi pidun lasi keceng la bangso la majan keceng long niliki pupon lake ilitum adet long ri piniar nian ta chepa jok un elang pualong ining chepa rong ateng no pu ku pia pot lo tili non than pon po alam thegela puhelo kar biang long autonomous council pen code aphan lamvoi ka chipidun alang litum lam ke thakdun ke puhelo nilitum kar biang long autonomous council kachari atum ke nilitum aron pinchong lo setame governor si la bangso aron along nang che don dun det mate piniar ni anta approval bangke pipe det pusi alang lituma hin ke koda long bangke tobar che pan plot lo si koda sor pulo nang litum ke claim lo pot nang litum ke tok lo pot
gubernur sih cekro de pot nang li tum ke lagi kicok cha belu pusi Karbi Anglong termus council kacari pan ki punang kok setelah dakil tum ningkarong melam kupilo doke aron ke piniannya na pleng bleder lo tang tel tum dang ningkarong melam do ikma nang tum ma thaika abang so phutha ahok per alam ke don mali tum gubernur aphan Karbi Anglong autonomous council kacari tum pakroi un edet lahelo alam ke the bangke lahelo ning du galam bangke kopie pot si gubernur aphan pakroi un edet lasolam pi posi tum karjunan kok athe ke lahelo don tum gubernur pulotang te komadlo lai tum kachini kadang so gubernur pulotang te council of ministers state government along council of ministers lapen chief ministers kapin khat alam ki kroya bang chief ministers tum pin khat lo lapen councils of ministers atum pin khat lo pulotang te governor ke kroy bek ngi laison lo lapen hinie bangke governor ke six schedule area mate tribal area mate inglong aso tuma hawar alangli phelang kalana nang jia banglo guardian lo pulotang te ile tuma kidu kisung aput hak nang kalana du nang ji nang kelang cari du nang ke governor long ke arpu thedung dolo sitalang de arpu chiklem ke derlo laleson sitame governor bang council of ministers lapen chief ministers kapin khat alam karjo bang pulotang te non kopia potsi alangli council dak ilitum Karbi Anglong autonomous council atum kapinchong aron kopia potsi governor kroy kreder lo pulutang te council of ministers lapen chief ministers pin khat kheder lo matang te Karbi Anglong autonomous council atum kapinchong aron ke nangli chedon dunri pusi pukok lo governor aphan chief minister pulutang te lake Dr. Himonto Biswa Sharma lo lapen council of ministers pulutang te Piyush Hazarika pen ke chenglok dak ministers ke doan lo alangli tumsi khangpring lo Himonto Biswa Sharma pulutang te BJP lo asi amut pialam bang lahlo BJP asong pensi da Karbi Anglong autonomous council kapinchong aron ke nang chedon dunde derlo tangte CM Tuliram Ronghang ke haipen ke chenglok tim Karbi Anglong lok ke doan mate la long inkora throk ben ke hai elected abang photum anta BJP amunit sai selo tangte alangli tum BJP amunit tum kapinchong aron labangso aron si BJP amunit tum si chedon dunde derlo pulotang te non Tuliram Ronghang ke hai atum tim Karbi Anglong atum BJP asong nong kupia thiasi ke dobom lang alangli tum kapinchong aron si Karbi Anglong kacarai kom ji aron kapinchong long si state government atum mate BJP atum chedon dun neder pulotang te laso BJP long ke dobom nangi athe dolang ma ahok pet ke don marli atum tim Karbi Anglong ke japon Tuliram Ronghang ka pen ke chenglok alangli tum methang amasi laso aron chok bek nangji pleng bek nangji Karbi Anglong autonomous council abotarli salong pen keche ke biaso men ingthan vek nangji poke aning aling tai aning apok et pen ke lasolam kamatha amatsi ave non piniarni la ethethini tok bok sitame ilitum kache song ong pot ilitum ratum chi hang jo pot ilitum Guwahati high court ang hablong thengdam si ilitum la so case bidam chok pot si alang litum ke claim chot ahok pet ke ilitum ingdoi chot dam chot laso posi la soron ke piniani anta pleng pretet lo la pen ithelam dolang ke damtang suri hini da kret roxy aningkan PIL ki ahut hala bangso PIL along a judgment mate alam toy jong se langdam pe melo pulotang te hagi jutsi alom ke tok monir tum paklang ponji hala da ke tok do council chot kali laso PIL along kaprek amen ke do tum ansita me court pen kapin khat alam ke chedon dun lo pusi da ke tok pondo pulutang te labang so PIL long ke governor ta amen dolo te alang da chedon dun lo pulutang te non kopie posi pinian ni anta pleng pedar labang soron ke te la so pot
Karbianglong Autonomous Council Kachari tum na pen team Karbianglong tum kupia pose aning thi thek derlo hala so PIL suri hini rekep sokse aning kan la so PIL along lamrai ki pi hut lamtoi ki pi hut nangli governor nangli ta nangli mendolo nangli bangdolo nangli ta na che don dolo posipulo tang te non kopia posi piniar nian ta approval ang pipe dat kopia posi nang che don dun dat pu la so ning bang posi thithe de lon te non Karbiang Autonomous Council Kachari to aning thithe lo lakhe athema muheda puet lo aning aling tai pen le Karbiang long adet long ri kacharai kom ji po kamatha kali aning apok pen le aning aling tai pen le ne det ne khei sung tang lo ni tum charai kom nang pu la so kamatha wangve laso aposi aning ta thi thek det lo aning thinangi puta piniar ni ke nang lipen nelisi ingdoi du nang kokpo na hello amut pilam bang ka don mardi tum council Kachari tum kamatha chokchelo haladak aning arong kachipi du na tum kopia thelo hala hello non il tum ka charge thunenge bangke ahok per bangke piniar nianta KCKB so men ing thanang ji pu aron ke piniar nianta playing play derlo governor na chedon donde pusipulo sita governor nang chedon donde deralong council Kachari tum ta aning chipa thithek the derlo aning ke oja chepak langle derlo puma se ing samri lo aning arong si jipi rong lo ili tum bangke non kisunga bangke chechak nang berlo lasi non labang so lamarjan ki juralong nili non ki rebalam the ki pu ponji bang don marne tum la hello contempt of court accuse hided buke hided polong kala dake ili tum ning karong mi mejialam ke thang natta avedon tum ahok peralam ke council tum ka pinchong aron along governor sina chedon dun det chief minister sina chedon dun det council of ministers sina chedon dun det dolo lapen BJP asong pen amasi ili tumolong nang chedon dun det lo lahelo ahok pet tum ning tuk melam make asinon piniari ili tum kadokave thurpak pen non ili tum lamthe achi pining bang lahelo Karbiang Autonomous Council Kachari tum team Karbiang tum Chief Ministers, Council of Ministers aphan non amar alang tum sodak pen lampali nang po nili tum da council pen kapinchong aron ke prabjin pen nang chedon dun nang po la pen KCKB asok amen ke botalis pen ke ing than long vek nang pusi alang litum non lam the chi pinang ji pusi ilitum rat ke thur tak si non litum ning je nang po ahok per alam ke la helo don to asi pin la bangso ala marjan long ke puan bello kardom